Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Do happen. Ena isevu tiko ni noda vanua, na siteseni retio yaloyalo na Mai TV. Mai na Moniti ki na Siga Vakarauwai, na aua ni 11 ki na 12. Da vakavinavinakataka tu na Turaga ni dua tale na gauna vinaka oqo. Vakarautaka tu ni vakarau tale meda veibulagoci tiko yani ena vuku ni veimasulaki kei na kena vakayacori tiko na cakacaka mana mai lagi, ni ka ga rawa ni cakava na Kalou. Ni rawa ni vakadeitaki keda tu ena veigauna ni bula tiko o koya na Kalou Imanueli sa tiko vata kei keda. Au vakabula vei keda vaka tiko yani na noda matanitu levu na loma ni macawa oqo, macawa bibi tiko ena kena mai vakananumi tiko na yabaki 50 ni noda tu vakataki keda na matanitu vinaka oqo ko Viti. Sa vakalecavi tiko yani kina na veikidavaki kei na vakanuinui vinaka kei na vakavinavinaka levu ena vuku ni veiqaravi. Ogaoga tiko mai kina, kena ogaoga levu, na kena ogaoga lalai, e rawa ni da yacova tiko mai kina na macawa vinaka, na macawa oqo, da sa vakavinavinakataka tiko ga na Kalou. Na Peresitedi, nomuni vuvale, na turaga na Prime Minister kei na nomuni vuvale. Kemuni taucoko na lewe ni Cabinet Ministers, vakatalega kina na liuliu ni to ni veisaqa kei iratou na lewe ni to ni veisaqa, na lewe ni palimedi taucoko. Sega ni guilecava na nomuni bula na vakailesilesi ni tabana ni matanitu kei na veikabani tale ga eso. Sa vakabula, veikidavaki tiko yani ena vatavata ni veiqaravi na mataka nikua, ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa vakanuinuitaki tu ni qai yaco tiko ga na veiqaravi ena vuku ni itavi kei na vuku ni solisoli solia tu na Kalou. Ia e tiko na veiqaravi ena noda matanitu lomani ko Viti ena gauna vinaka oqo. Au sa veikidavaki tale tu ga ena loma ni yasana e 14 ni noda vanua. Na matanitu e vanua e tolu, Kubuna, Burebasaga, na Tovata. Kemuni na veituraga na yavusa, kemuni na veituraga ni koro, turaga ni mataqali, turaga iTaukei. Vei kemuni na veiliuliu ni yavusa, vei kemuni na turaga ni vanua eso. Vei kemuni na tama, na tina, cauravou kei na goneyalewa. Vakatalega kina vei kemuni na lalai. Ni sega ni dau calata na iwase ni gauna ni noda veiciqomi ni veimasulaki vaqo. Tou vakabula, e veikidavaki tu yani na yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu ena mataka talei ni siga. Vinaka vakalevu na sega ni dau calata na dau veiciqomi tiko mai. Sa vakanuinui tale tu dua na siga vinaka ni veiqaravi edaidai, ni na baci takoso tale tu na Kalou levu mai lagi me na sotavi keda na noda gagadre duidui eda dui dabe kina ena iwase ni noda gauna oqo. Sa veikidavaki, au veinanumi tale tiko ga na loma ni lotu i Jisu ena taba ni were duidui eda dui lewena, Penitiko kei na tabana levu, nomuni bula na veiqase levu, nomuni bula na vukevuke ni qase levu, nomuni bula na italatala qase ni veiwasewase, na italatala ni veitabacakacaka, na ivakatawa ni veikorokoro, vakatalega kina na siga dina, siga tuberi, dauvunau, kei keda kece na tauri cakacaka, na vakaitavi vakalotu, liuliu ni veimata-isoqosoqo eso. Eda sa nanumi vakatautauvata, eda sa nanumi vakarabailevu tiko ena mataka nikua. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. Dua tale na gauna ni veimasulaki oqo. Sa vakavinavinakataki tu na cola i vua. Kena qacoi tiko na itavi, veikacivi kina na Kalou levu. E rawa ni da vakadinadinataka tiko na ka levu sa cakava tiko na noda bula. Sa veikidavaki tiko yani vei keda taucoko sara ena vakanuinui vinaka ena mataka talei ni siga nidai. Au nanumi kemuni tale ga na noda, ni sa lai lewe ni vanua tudei ena yasa ni vuravura kadua. Taudaku kei Viti, so ni gole vakagade, so gole vakaqito, gole vakacakacaka. Ni sega ni dau calata na gauna ni veiqaravi vaqo, dau sema tiko mai na ivolamata beka, se na gauna cava ga, se na vanua cava ga ni sema tiko mai kina, keitou sa baci veikidavaki tale yani na yaca mana, yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Se bera ni se bau veisau, o koya se koya koya tiko ga mai na gauna ya, ena gauna tale ga oqo kei na veigauna sa bera mai. Vinaka vakalevu na veiciqomi tiko mai. Na vanua levu kei Aferika, vanua levu kei Amerika, vanua levu kei Europe, Scotland, England, Jamani, Welesi, kei na vanua veivolekati, ni bula, ni mata vinaka mai, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai ena iwase ni gauna oqo. Sega tale ni guilecavi na vanua levu ko Esia, na vanua levu tale ga ko Australia kei New Zealand, vakatalega kina na veiyanuyanu na wasa Pasifika, ena wase ni noda vuravura oqo. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai, vinaka vakalevu na digitaka tiko na dau veiciqomi tiko mai ena gauna ni veimasulaki vaka oqo. Vei kemuni na liga ni wau, na liga ni lawa ni noda vanua, kemuni tale ga na tu mai na vanua veitalasiga, mai na Golan Heights, o ni dau sema tiko mai ena ivolamata, vinaka vakalevu, keitou sa vakanuinui vinaka tiko yani ni dua na gauna vinaka na baci veivakarautaki kina na Kalou levu mai lagi ena vuku ni veimasulaki ena mataka vinaka nidai. Au vagolea tale tiko ga na vakavinavinaka na management ni Mai TV, na Mrs Vulaono, vakatalega kina na turaga director, Mr Stanley Simpson, kei kemudou taucoko na kena vakailesilesi ena vuku ni kena biu vakatikitiki e dua na pakete ena vuku ni veiqaravi vaqo. O cei a bau tadra tu na isevu ni noda vanua, na kena nanumi tu na Viti lomani kei na kena veiwekani, veikawatamata, na veimatatamata duidui, ena veileqa lelevu, leqa lalai. Vakavinavinakataka tiko na Turaga na kena tarai tiko na yalodratou na management ni Mai TV, ni rawa ni da bai bulagoci tu kina ena iwase ni noda gauna oqo. Da vakavinavinakataka tiko, sa yaco tiko na ivakadinadina. kina. So sa mai bula, sa veisotavi, veilesuvi tale na vuvale, sa veisotavi tale na Kalou ki na vaqarai ni cakacaka, sotavi, kunei kina na kena iwali, na vuku, vakasaqarai tiko na vuli ka kei na veika tale eso. Da sa vakavinavinakataka tiko ga na ka ga e rawa ni cakava na Kalou ena mataka talei ni siga nidai. Au sega ni guilecava na nomu vakavinavinakataka tale ga na qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele vakavoui ena mataka ni siga nidai, ena nodra dau rogoca donu tiko na domo ni Kalou. Na kena viri tiko na vatavata, na kena viri vaka kina na ikawakawa. Ni dua tale gaunisala ni veivakalotutaki vaqo, kau kaya tiko mai cake, a sega tu ni dua a bau kila ni rawa ni sa ivurevure tale tu ga ni bula vei ira eso, so sa nodra katuba tale tu ga ni veivakalotutaki. Da vakavinavinakataka tiko. Vinaka vakalevu na veiliutaki vinaka, qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele vakavoui. Talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono. Ena kena nanumi tiko na veitolomani. Kevaka e sega ni rawa na gauna oqo, na gauna cava tale? Kevaka e sega ni dua na kena itabatamata, o cei tale beka na itabatamata cava tale? Sa vakavinavinakataka tiko ga na Kalou ni rawa ni vakavure tiko na vuku, na yalomatua, na lomakasa, na kila ka. E rawa ni vakadewataki tiko ni se loloma tiko ga na Kalou. O koya e rawa ni wali ni leqa, sotava tiko na dredre eda dui lako curuma ena veigauna taucoko sara. Vei kemuni na wekai keimami o ni sema tiko mai na mataka nikua, au sa veikidavaki vakadua tale. Vinaka vakalevu na cava ga, so vei kemuni cakacaka tiko, so vei kemuni sema tiko mai, sega ni dau calata na gauna vaqo, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Rogoca, keitou mai waqawaqa wale ga ni veiqaravi, na Kalou ena vakacoka, ena veisotavi ena mataka talei ni siga nidai. E ka dokai gona kina vei au, ka marautaki vei au, meu na kidavaka tiko na nodrau bula na noqu itokani, e rau lesi tiko mai ena isoqosoqo lotu e rau dui lewena, rau kena mata tiko mai ena mataka vinaka oqo, ena kena mai veivuketaki vata tiko na vatavata ni veiqaravi, na vuku ni veimasulaki ena mataka talei ni siga nidai. Au na kidavaka tiko na nodrau bula, na kena matau, Reverend Nathanieli Kotoiwasawasa. Era cavutu tiko mai na koro mai Waitoga, ena yanuyanu ko Nairai, ena yasana ko Lomaiviti. Era qase levu veivuke tiko, se vukevuke ni qase levu ena isoqosoqo lotu na Ego Fire ena mataka ni siga nidai. Ni bula vinaka, Reverend Nathanieli Kotoiwasawasa. Vinaka vakalevu na yaco mai, vinaka vakalevu, ka dokai, ka marautaki na nomuni tiko rawa ena mataka ni siga nidai. Na kena ikarua, Talatala Isikeli Vadei, era cavutu tiko mai na koro mai Sauaieke, ena yanuyanu rairai totoka tale ga ko Gau, ena yasana ko Lomaiviti, era talatala era veiqaravi tiko ena soqosoqo lotu na Church of God. Bula vinaka Tala Vadei, vinaka vakalevu na yaco mai, vinaka vakalevu na mai vakaitavi, ka dokai, ka marautaki, mo drau tiko na wekai keitou vakayago vakayalo ena loma ni soqosoqo lotu na Wesele vakavoui, mo drau kidavaki tiko, vinaka vakalevu na yalo ni lomana na Kalou e rawa ni da mai veiqaravi kina na mataka ni siga. Au solia tiko dua na gauna mo drau na vakabula mada kina, loma ni soqosoqo lotu, na vuvale, na veiwekani, ena mataka ni siga nidai. Sa na tekivu mai vei kemuni Tala qase Nathanieli Kotoiwasawasa. Na sa vakalevu. Taumada na noqu vakavinavinakataka na Kalou ena vuku ni veiqaravi oqo vei kemudou na Soul to Jesus, ni rawa tiko, ni rawa tale meda gusu tiko ni Kalou ka tara yani na noda vanua. Sega wale ga i Viti, i vuravura taucoko. Na noqu vakabula vei kemuni na noda, vakauasivi vei kemuni na tiko i valeniveivesu, tiko i valenibula, vei kemuni na nau ni tiko beka ga i vale, vei kemuni na tiko i valenivolavola, se o vodo tiko na motoka, au sa vakabula tiko yani vei kemuni. Nuitaka ni na dua na siga vinaka nikua, siga ni da na maka meda na raica kina na veika e vakarautaka na Kalou ena noda bula yadudua. O koya ga e kila. Ia. Koya e yaga kina na noda sa vakararavitaka tiko ga vua na Kalou na noda bula taucoko, na veimatavuvale taucoko. Kemuni na tama, na tina, o ni vakarorogo tiko mai, na noqu vakabula yani vei kemuni, kau nuitaka ni na dua na gauna vinaka vei keda, ka da na namaka me na sotavi keda na Kalou ena veika e vakarautaka o koya me baleta ga na noda siga nikua. Vinaka vakalevu Tala qase Naca, totoka vakaoti vei keda na veikidavaki, na veivakabulataki ena mataka nikua. Tala qase Sikeli, dua mada ga nomuni veivakabulataki. Amen. Praise the Lord. Vakabula tiko yani vei kemuni ena siga nikua, turaga na marama, cauravou, na goneyalewa. Na 14 ni yasana na noda vanua e Viti, loma ni noda veikorokoro, veimataqali, loma ni yavusa. Vakabula tiko yani, sa kidavaki kemuni tale tiko ga ena mataka ni siga nikua. Na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. A nuitaki tiko na dua na siga vinaka, na siga ni veiqaravi tale. Keimami sa mai tiko na italatala, mai keimami vakarau me keimami na masulaki kemuni yani. A nomuni itavi ga mo ni na sema mai, ni vakabauta na Kalou. Kalou rawa ni vakabulai iko na siga nikua. Sa cakava oti mai na vica sagavulu na yabaki. Nikua e rawa ni cakava tale ga ena nomuni bula kei na nomuni matavuvale. Vakabula tale tiko yani vei kemuni na loma ni veimatavuvale taucoko. Na isoqosoqo lotu, veitabana ni cakacaka na noda vanua o Viti. Au sa vakabula tiko yani vei kemuni na siga nikua. Keimami sa tu vakarau oqo na italatala, keimami mai tokona tiko na kena qaravi tiko na itavi oqo. Ni na masulaki, ni na rawa ni na vukei na siga nikua. Neimami itavi me keimami veimasulaki. Na nomuni itavi mo ni vakabauta na Kalou. Sega vakadua ni cala na Kalou na vakayaco ka ena mataka ni siga nikua. Amen. Ni taka tiko na vakalougatataki kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu Talatala Vadei na mataka nikua. Totoka na veikidavaki, totoka na veivakabulataki ena mataka nikua. Vakarau tekivu tiko na veimasulaki, au mai tokaruataka tale, dabe na vakabauta, dabe na vakadinata, vakararavitaka na nomu bula vua na Kalou, ni na vakayacori tiko na veimasulaki ena mataka ni siga. Au na sureta tiko na bula i Talatala Qase Naca, me na tekivu vei keda na ulutaga ni vanua ena mataka nikua. Vinaka, kemudou dou sobu ena masu. Turaga, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Tamai keimami. Keimami kila ni ko ni Kalou levu, keimami vakavinavinakataka Turaga na nomuni yalodina ki vei keimami na itabatamata, mai na ivakatekivu edaidai ka na lako tu yani. Vinaka vakalevu sara Turaga na veika lelevu ni vakayacora ki na neimami vanua. Oqo saka na aua keimami sa biuta vakatikitiki me keimami cabora na neimami vanua ki vei kemuni na neimami Kalou. Turaga, na yasana e 14 e Viti oqo. Keimami sa nanuma Turaga na nodra bula na iliuliu ni yasana, vei ira na valenivolavola ni yasana e Viti taucoko. Vei ira na turaga ni vanua Turaga, na matanitu Kubuna, Burebasaga, Tovata. O ira na kena dra iveiwekani, keimami sa cabora vei kemuni Turaga na nodra bula ena mataka edaidai. Wili kina Turaga na iliuliu ni veitikina, na veikoro vakaviti yadudua, o ira na turaga ni koro, na iliuliu ni mataqali, iliuliu ni yavusa, na iliuliu ni tokatoka. A lako sobu sara ki na veimatavuvale yadudua. Keimami cabora na nodra bula vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka Turaga na vanua oqo sa soli oti vei nomuni. A solia o ira na neimami qase, keimami na continue, keimami na tomana tiko ga ni tukuna tiko oqo Viti nomuni na Kalou. Keimami vakavinavinaka, cabora tiko na nodra bula Turaga, na bula ni vakatulewa, na bula ni kalawa, na bula ni cakacaka vata. Keimami sa vosataka na duavata Turaga, na lomavata ena loma ni vanua oqo, me qaravi kina na lomamuni Turaga. Neimami masu me caka tiko na lomamuni kei na veiyasana e 14. Caka tiko na lomamuni kei na veivalenivolavola kece ga tu qo e Viti. Caka tiko na lomamuni kei na veimatavuvale, na isoqosoqo lotu Turaga. Keimami cabora na nodra bula na veiliutaki. Keimami kila ke ko ni yali na Kalou, ena sega ni dua na ka keimami rawata. Ni o ni tiko na Kalou, e kamikamica tiko na bula. O ni a vakadinadinataki kemuni na cakacaka mana o ni a vakayacora ena gauna ni soqo oya. O ni sa tukuna kina ni o kemuni ga a ivakamikamica ni bula. Keimami masu Turaga, cabora tiko na bula ni tamata yadudua. O kemuni na Kalou ni tamata yadudua. O ni Kalou tale ga ni lewe vuqa. Ia keimami vakavinavinaka ni o ni dau lako vata kei keimami yadudua. Ko ni sega ni guilecava na tamata e vakasaqarai kemuni. Ena mataka saka edaidai keimami cabora na nona bula na turaga oya. Turaga, e vaqara tiko beka na vakacegu, e sotava tiko beka na dredre ni bula oqo. Keimami kila, you are our only hope. O kemuni na neimami nuinui. Se cava e sotakaya tiko na bula ko a kauta mai ko vuravura, keimami vakarogotaka vei kemuni na vanua saka oqo. E va yasana 14 kei na vuvale taucoko e vauca Turaga. Keimami sa laiva vei kemuni na Kalou, mo ni vakayaco ka kina, ni vakaraitaki kemuni, vakadeitaka na bula ni qaravi kemuni. Mera kila o kemuni o ni sega ni se veisau mai liu, edaidai, e muri tale ga o ni na sega ni veisau. Haleluya. Haleluya. Turaga, keitou sa vakavinavinaka vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Kemuni na Kalou levu, na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa, na Kalou ko ni sa bula ga vakai kemuni. Ni bula mai na ivakatekivu, ko ni na bula tiko ga ka tawamudu. Turaga, e sega ni dua na ka yaco tu qo i vuravura ko ni sega ni kila na neimami Kalou, ko ni vakatara na neimami Kalou. Na veika yaco tiko i vuravura na siga nikua, keimami vakavinavinaka, keimami vakarokorokotaki kemuni. Baleta ni keimami vakabauta tiko that you are still in control. Turaga, na siga nikua, ena gauna vinaka oqo, keitou cuva ena nomuni serau na mataka ni siga nikua me keitou masuti kemuni na Kalou. Ni ko ni na rawa ni vakayaco ka, ko ni na rawa ni veisereki, ko ni na rawa ni veivakabulai, ko ni na rawa ni vakayacora nomuni cakacaka mana. Turaga, na gauna ra vakatataro kina na tamata, kemuni na Kalou ko ni na rawa ni sauma na taro ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, se sega vakadua ni dua na gauna e yaco i vuravura Turaga me vakavuna na kakana na tauvimate, se vakavuna e dua tale na ka na mate yaco tu i vuravura. Na nomuni vosa Turaga e vakavulica tiko na neimami bula Turaga. Ni tau na cudru ni Kalou mo ni cudruva na vuravura oqo. Ni tau na kuita e vei ira na Isireli, se ko ni vakavulica na vuravura ena ivalavala ca. Ni kuita na kuita ni tauvimate e vakaraitaka tiko ga na levu ni valavala ca sa tu ena vuravura na siga nikua. Turaga, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Me rawa ni rai na matai keimami vakayalo, vosa tiko na tamata na kena vunautaki tiko na itukutuku vinaka. Turaga, me bula na tamata. Turaga, me rawa ni rawata na bula tawamudu ko ni sa vakarautaka na neimami Kalou. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na siga nikua. Turaga na neimami Kalou, keitou sa cabora vei kemuni na vanua ko Viti. Turaga, na gauna vinaka oqo, vei ira na veiqaravi vakamatanitu, keitou masulaka na nodra bula taucoko ena mataka lailai ni siga nikua. Me tekivu mai vua na turaga na peresitedi, turaga na valenivolavola vakaperesitedi, turaga na siga nikua, nona matavuvale. Keitou sa masulaka na nodratou bula, Turaga, na siga nikua. Vinaka vakalevu ni ko ni na veisereki, ko ni na veivakabulai, ko ni na veisotavi tiko na neimami Kalou. Turaga, ni na gagadre vakayadudua eratou gadreva na kena qaravi tiko na itavi na valenivolavola vakaperesitedi, Turaga, na siga nikua. Ni solia na rarama dina na neimami Kalou, me na rai na matadra vakayalo, me ra kila o ira, Turaga, na dina kei na veisereki ka yaco na vanua ko Viti. Ko ni vakayacora ga na neimami Kalou na siga nikua. Turaga, me ra vuki tani mai na bula ni vakararavi ena veikaukauwa vakatamata, me ra vuki ka qaravi kemuni ga na neimami Kalou. Ko ni na qai vakararamataka na neimami vanua na neimami Kalou na siga nikua. Vinaka vakalevu na siga nikua, Turaga. E keimami gusu duadua me keimami masulaki ira na nomuni tamata na siga oqo. Ni keimami kila tiko, Turaga, ni kevaka ko ni sega ni veiliutaki na vanua ko Viti, Turaga, na ilakolako ni tamata mataboko keimami na lako curuma tiko na veisiga, Turaga, me yaco na veisereki, na veivakabulai. O Turaga, na gauna vinaka oqo ena nodra bula na veiliutaki. Keitou sa masulaka na nodra bula vei kemuni na siga nikua. Turaga na Prime Minister, vaka kina na nona matavuvale. O, vinaka vakalevu na neimami Kalou na ilumu na kaukauwa. Keitou masulaka na nodra bula na veiliutaki na siga nikua. Ni vukei koya, Turaga na neimami Kalou. Solia vua na vuku, na kaukauwa, na raivotu na neimami Kalou. E bula ni vakararavi vei kemuni. Tara na nona vakanananu, nona vakasama, Turaga, me kila ko koya na rarama kei na dina e vakatau tiko ga vei kemuni na neimami Kalou na siga oqo. Na bula ni veiqaravi, ko ni lewa na neimami Kalou na siga nikua. Ke dua na kaukauwa me ra vakararavi kina, me ra vakararavi ga, Turaga, na kaukauwa ni nomuni vosa. Ni yaco kina na veisereki, na veivakabulai ena vanua ko Viti na siga nikua, ni rauta na vica na drau na yabaki sa oti, mai vakararamataki na vanua oqo ena kaukauwa ga ni vosa ni Kalou na neimami Kalou na siga nikua. Keitou sa masulaka vei kemuni, Turaga, nodra valenivolavola ena gauna vinaka oqo. Vei ira taucoko na cakacaka kina, na veiqaravi vakaministers taucoko, na opposition leaders, keitou sa masulaki ira taucoko ena mataka lailai ni siga nikua. Ni solia tiko na vuku, na yalomatua, na kila ka, na digidigi dodonu, vakatula maqosa na caka dodonu, Turaga, na mataka lailai ni siga nikua, me ra sa vakavukui ka liutaki tiko ga mai vei kemuni, Turaga, na kena qaravi tiko na lewe ni vanua ko Viti ena kaukauwa ga ni nomuni Yalo Tabu na neimami Kalou na siga vinaka oqo. Vinaka sara vakalevu ni ko ni na tara na veitabana vakamatanitu taucoko na siga nikua. O ira na cakacaka vakamatanitu, keitou sa masulaki ira taucoko ena kaukauwa ni yaca i Jisu na neimami Kalou. Ni tara na nodra bula na neimami Kalou, me ra kila na veiqaravi ko ni kacivi ira kina, Turaga, na kena qaravi tiko na lewe ni vanua ko Viti ena kaukauwa ni nomuni veiliutaki na neimami Kalou na siga nikua. Vinaka vakalevu na veivakararamataki na vanua ko Viti na siga nikua. Vinaka vakalevu na nodra bula taucoko, o, ra veiqaravi kina na siga oqo. Keimami sa vakabauta, Turaga, na ilumu talei me drodrova tiko na neimami bula. Ni ko ni na rawa ni veisereki, ko ni na veivakabulai, me ra kila tiko na nomuni tamata ni ko ni vakatara na ka kece ga, me keimami na vinaka kina na neimami Kalou ena mataka lailai ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na veika kece ko ni na cakava tiko. Veiqaravi vakamatanitu na siga oqo, keimami vakavinavinaka vei kemuni ka vakarokorokotaki kemuni tiko ga. Jisu na neimami isoro, neimami vakabula dina duadua ga. Turaga, keimami vakavinavinaka na mataka nikua. Ni keimami se nanumi, keimami se kauwaitaki tiko mai vei kemuni. Dua tale na mataka vou ni vakatara, ko ni vakarautaka, Turaga na Kalou, keimami nanuma gona kina ki vei kemuni. Na nomuni lotu e sa koto, sa bula tiko, sa cici tiko, sa toso tiko ena vuku ni cakacaka ni lomamuni. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu, Turaga, ena vuku ni veisoqosoqo lotu o vaKarisito o ni vakatara me duri cake e Viti nidai. Duidui na taba ni were, Turaga na Kalou, tabana levu kei na Penitiko. Sa vakavinavinakataka vakalevu, sa masulaka. Keimami sega ni gucea na masulaka, keimami cabora, keimami tataunaka. Keimami dulaka tiko ga ki vei kemuni, Turaga. Baleta na nomuni lotu, Turaga na Kalou, na ka ko ni vakavuna, na ka ko ni vakatara, na ka, Turaga na Kalou, ko ni vakaduria. O me yacoyaco tiko se vakayaco ni lomamuni, Turaga, e Viti, e vuravura, ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu, Turaga, ena mataka nikua. Nodra bula na veiqase levu taucoko sara ena mataka nikua. Nodra bula na veivukevuke ni veiqase levu. Nodra bula, Turaga na Kalou, na iliuliu ni veikomiti eso na. Nodra bula, Turaga na Kalou, na vunivola levu, na vukevuke ni vunivola levu. Nodra bula iliuliu ni veivakalotutaki, na kena komiti, na kena veiliutaki. Sa masulaka na veikomiti lalai, komiti lelevu, na komiti duidui eso. Au sa masulaka nodra bula italatala qase ni veiwasewase. Nodra bula, Turaga na Kalou, ni talatala. Nodra bula, Turaga na Kalou, na tauri cakacaka, na qase ni lotu. Nodra bula na iliuliu ni veimataisogosoogo eso. Nodra bula, Turaga na Kalou, na veiliuliu ni veikomiti eso. Na cakacaka ni lomamuni, Turaga na Kalou, sa rabailevu, sa toso tiko ga, Turaga. Keimami sa vakavinavinakataka tiko na mataka nikua. O Turaga na Kalou, na Kavitu, na Anglican, Turaga na Kalou, na Wesele, na Katolika, vaka kina na Pentecost, Turaga na Kalou, na AOG, Turaga na Kalou, na CMFI, vaka kina na All Nation, vaka kina, Turaga, New Methodist, vaka tale kina na Salvation Army. Army, na Eagle Fire, na Church of God, Turaga, na veitabana tale eso. Lelevu lalai, Turaga, keimami sa cabora ki vei kemuni, Turaga, ena mataka ni siga nidai. O Turaga, vinaka vakalevu, Turaga na Kalou. Ke sa guce ko vuravura, kevaka sa lutu sobu na ivakarau ni veiqaravi, Tamaqu, ena sega vakadua ni leqa, ena sega vakadua ni lutu, ena sega vakadua, Turaga na Kalou, ni vakaweleweletaki. Ni dodonu ga, Turaga, me keimami cina, keimami rarama. Ni dodonu ga, Turaga, me keimami masima tuituina na vanua keimami tiko kina. Me keimami vakatakilakila bula. Me keimami sa ivakadinadina, Turaga, ni bula tiko e dua na Kalou. O koya e rawata na ka kece ga. Na dravuisiga, se na cagi leca, se na cagi urukelitoni, Turaga na Kalou. O se na lauqa, se na veika cava ga e takoso. Ena sega vakadua ni yavalata, Turaga, ni keimami bula. Ni vakaraici Jisu matua, ni keimami bula. Ni vakabauti kemuni, ni keimami bula. Ni cavuikalawa, ni veiqaravi, Turaga. Me vaka keimami sa votamate tu kina. Ni keimami sa musuki tu, me keimami sa nomuni. Ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu, Turaga na Kalou. Ni keimami bula, Turaga na Kalou. Vei ira na qase levu, kauta sobu sara mai na drodro tiko na ilumu, o ni na dau vosa tiko. O ni na sega ni galuvi keimami, Turaga. Ni keimami na lako tu na ruku ni lomalagi tadola. Ena vakavotui tiko na veika dodonu me vakavotui. Ena vakatakilai tiko na ka dodonu me vakatakilai. Ena basika, Turaga na Kalou, na vuavuai, na sautu, na saunilagi. Ena basika tiko, Turaga na Kalou, na vakacoka, na cakacaka mana. Ni keimami sema donu tiko, Turaga na Kalou. Baleta o kemuni, o ni kaciva, Turaga na Kalou. Na lotu i Jisu ena bula. Na lotu i Jisu ena tubu. Na lotu i Jisu, Turaga, na vuavuai. Na lotu i Jisu, Turaga na Kalou, na vakacoka, na rawa ka. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Au sa masulaka, Turaga na Kalou, na yalo ni lomani kemuni, Turaga. Vakasulumi keimami ena isulu ni lokomi. Sulu ni dau ni veiqaravi dina, Turaga na Kalou. Ni lako curumi tu na gauna dredre o Viti kei vuravura, Turaga na Kalou. E sa kaya ni sa sega ni rawa. E sa kaya ni sa drakea. E vakatoka ni sa drakidrakita. Ia, Turaga, ni keimami talanoa ena dau duatani tu ga. Ena kaya tiko na dina ni nomuni vosa, na Malakai, Turaga na Kalou, kena wase e 3, Turaga. O Turaga, ni ra dau veitalanoa na luvemuni. O ni qai dau veivakananumi. Ni qai dau dolava e dua na ivola ni veivakananumi. O ni qai vakananumi tu kina, Turaga na Kalou, na ka kece ga e talanoataki tu kina na kemuni, nomuni matanitu kei na ka o ni rawa ni cakava. Na neimami Kalou, na ivakataotioti ni gauna oqo. Turaga, au sa masu, sa cabora vei kemuni, Turaga. Vinaka vakalevu na mataka talei ni siga edai. O Turaga, au sa masu ni vakasucu mavou tale mada. O na bula ni mamakutu, dau cakacaka, dau ni veiqaravi. Yalodina, Turaga na Kalou. Yalo itoso, yalo qaqa, yalo bolebole. O Turaga na Kalou, rauta na vucesa, rauta na vakaulubale, rauta na yaraneke, rauta na yarakasakasa, rauta na vakaveitalia, Turaga na Kalou. Vakaulubaletaki oqo, vakaulubaletaki ya, Turaga. Au masu na noqu Kalou, Turaga. O kemuni veikacivi, Turaga. Na nomuni lotu, na waqa ni vakalele, Turaga, qaravi kina na lomamuni. Au masu, Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, vakacaudreva vakadua tale mada na dina, na dodonu, na savasava, na rarama ni Kalou levu na Yalo Tabu. O vakauqeta ki na mata nei keimami, Turaga. Ni keimami sega ni mai ikuri ni tamata. Keimami sa isevu ni veika ko ni veikacivi kina, Turaga na Kalou. Na cakacaka ni lomamuni na Yalo Tabu. Ena kena vakacaudrevi tiko ga, Turaga, na toso ni veitokani yalo savasava, Turaga. O Turaga na Kalou, me tetevi yani na butobuto me rarama. O na leqa me wali, Turaga na Kalou. O sikovi na yada, na vakaloloma, na yali, Turaga na Kalou, kei ira na malumalumu, Turaga. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na cagi ni veisau. Vinaka vakalevu na cagi ni Yalo Tabu sa liwavi Viti tiko edaidai. O sa gauna ni yadra-yadravaki. Sa gauna ni yadra na vuravura vakayalo. Me keimami yadravaka neimami itavi. Me keimami taura neimami itutu vakaluve ni Kalou. Me keimami cavuikalawa na doudou kei na qaqa. Me keimami qai boletaka tiko, Turaga na Kalou, na nomuni bukawaqa na dau kana voli ena loma ni bogi buto. O na duruwa, Turaga na Kalou, loma ni siga. Tamaqu, au sa masu, vakavinavinakataka vakalevu, Turaga. O Turaga na Kalou, na yaco ga na lomamuni me vaka sa yaco tiko mai lomalagi. Solia vei keimami na veilomani. O basuraki, talaraki sobu, Turaga na Kalou, na bai, Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, kei na veika vakavuna tu na duidui, ka vakavuna tu, Turaga na Kalou, na veicati, na veiqati, na veisei ni lotu. Vakavuna tu, Turaga na Kalou, na veika sega ni vakalou, Tamaqu. Au sa masu ni qai veivuke, talaraki sobu, Turaga na Kalou, na veivakatatao, na vakasugusugu, na vakalatilati, bai simede, na bai vatu, na bai cala kece ga, Turaga na Kalou. Au masu, Turaga na Kalou, e dua ga na keimami meca. O tevoro, Turaga na Kalou, Setani, Turaga. Ni sa neimami toka ko Jiova, o cei me na qai keimami meca? Ni sa tu vata kei keimami Jiova, o cei me na qai saqati keimami? Ena mataka talei ni siga, Turaga, vinaka vakalevu na veivuke. Vakacaudreva tiko na matailoa i keimami. Yalo ni qaqa, na yalo ni bolebole, Turaga na Kalou. Veivuke, Turaga na Kalou. Ni sa neimami vu ni rarama, sa neimami vu ni kaukauwa ko Jiova, Turaga. O cei me na qai keimami meca ena mataka talei ni siga? O kemuni ga na ivakakaukauwa. O kemuni na ivakayaga, o kemuni na ivakadei. O kemuni na kabasi, o kemuni, Turaga na Kalou, na itakele ni tosotoso oqo. Ena ivakataotioti ni gauna oqo, Turaga. Au sa masulaka me levu na gauna me keimami tiko vakalevu ki nomuni serau. Na lolo, na masu, na wili Vola Tabu. O Turaga na Kalou, ke dua na gauna vinaka ni qaravi Kalou, me qo na kena gauna, Turaga na Kalou. Me keimami liutaka, Turaga na Kalou. Me keimami kaci vakalevu vei kemuni na Tamai keimami ko ni sa tiko mai loma. Vakasulumi keimami na isulu ni lokomi, yalomalua, yalo ni dau veiqaravi, yalomalumalumu, Turaga. Ni toso, cavuivuvutaki na veika me cavuivuvutaki. Cukiraki, Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, na veika sega ni vakalou, Turaga. Vakatikori vou tale, Turaga na Kalou, na lomamuni, Turaga. O me keimami kila, Turaga, ni keimami sa sega ni tiko ena vuku ni itutu, sa sega ni tiko ena vuku ni tabayabaki ni lotu keimami mai lewena, Turaga, se na yaca mada ga ni soqosoqo lotu. Keimami sa tiko ena vuku ni veikacivi levu ni Kalou na Yalo Tabu ki na neimami bula. Ni Ni keimami sa mai vei kemuni, keimami sa sega ni ka ni vuravura oqo. Turaga na Kalou, keimami sa lako tiko ga vakadonu ena veika ko ni sa kacivi keimami kina. Oqo na neimami masu, Turaga na Kalou. Vauta vata na yalo i keimami, cula vata na yalo i keimami, Turaga. Yalo ni veiqaravi, mosita na nomuni kaci. Mosita, Turaga na Kalou, na kena vakalesui na yalo, Turaga. Baleta na cakacaka oqo, ni cava na bula oqo, Turaga, ni keimami na kakavaki ena bula vou ko ni sa vakarautaka, na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na ulutaga ni vanua, vinaka vakalevu na ulutaga ni lotu, vaka kina na ulutaga ni matanitu. O Turaga na Kalou, sa cabo kece na veiulutaga oqo. Sega tale ni dua na yaca keimami masuta. Cabo na vakanuinui kei na vakabauta e yacamuni ga, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vakabula vei keda tale vakadua ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu na veiciqomi tiko mai ni wase ni gauna oqo. So vei kemuni se qai dola walesi tiko beka, qai sarava tiko beka na retio yaloyalo, se gauna cava ga, se vanua cava ga, au veivakadeitaki tale yani na mataka nikua, na ilumu ni Kalou, ni Kalou na iwali ni leqa o Jisu, se bera ni se bau veisau ena mataka ni siga nidai. Kau kaya oti, da vakavinavinaka ni mai tiko na mata mai na isoqosoqo lotu e rua, rau matataka tiko mai, vulagi tiko ena mataka nikua. Au na solia tale tiko ga na gauna oqo me rau na veiwasei kina. A cava e biuta tiko na mate ena yalodrau na turaga ena mataka nikua? Veibulagoci kina. Sa balavu na lotu, sa balavu na ilakolako, sa balavu na qaravi tavi. Ia da vakavinavinaka ni dau rogo na domo ni Kalou. Oqo e dua na gauna koula, oqo e dua na gauna divi vei keda. Dau takoso tu ko lomalagi, vakananumi keda ena so na ka me rawa ni veivuke tiko ga kina ki na bula ni qaravi tavi. Rogoca, sega ni dua ga lala mai na qaravi tavi. Qaravi tavi qai lai cegu ga ni sa yaco na katudua. Sa dina. Ena mataka nikua da vakavinavinaka ni rawa ni rau na mai gusu ni Kalou me rau na veiwasei kina vakalekaleka sara vei keda na mataka nikua. Na nodrau bula na veiwekani, na cava ga e biuta mate ena yalodrau na turaga, ni bera ni tomani tale tiko na veiqaravi ena mataka vinaka oqo. Na liu vei Talaqase Nacanieli Kotaiwasawasa, na cava ga e biuta tiko vei kemuni na turaga ena mataka ni siga edai? Vinaka vakalevu sara. Au noqu vakavinavinaka ena mataka edaidai ni rawa ni dua na gauna meda lako vata mai ka da bukana cake na veika ga e vinakata na Kalou ena noda bula. Na bula ni masu, I am fully convicted. Na yaloqu sa vakabauta sara ga nikua sa dodonu me masu tiko na tamata lotu. Tamata vakabauta sa dodonu me masu, me tekiduru ena veimataka lailai. Ni kida nomu siga ena dua na mataka, you must be down there on your knees. Ena vuku ni bula ni masu au sa vakabauta ni sa mai promote-taki tiko yani ka na tara na yaloda taucoko. O kemuni ni vakarorogo tiko mai, kau sa vakavinavinakataka na masu sa cabo tiko, ka da veinanumi tiko baleta oqo e dua na ka e tosoya na liga ni Kalou. Keda dau vaka, sega beka niu vakabauta, au kaya ena mataka edaidai, na masu e tosoya na liga ni Kalou. Au vakavinavinakataka ni oqo e dua na gauna ni veivakayadrati tale ki na noda bula. Au kila ni sa yaga dina na masu. There is a necessity and urgency to pray. Vakabibi na gauna da donumaka tiko oqo, na iotioti ni gauna. Sa voleka ni lesu mai na Turaga. Kaya tiko na Turaga, you watch, watch out. Me bale meda vakavakarau tiko ni da wawa tiko na nona lesu mai na Turaga. Kakua ni da dabe ga, da vakavinavinakataka na veivakabulai sa vakayacora na Kalou ena noda bula, na vakacegu. Ia e dua na ka meda kakua ni guilecava, na bula ni masu. E talei vei au na masu baleta e dau explain-taka the miracles unexplained. Na bula ni masu e rawata me kauta mai na miracles. Au nanuma ena Cakacaka wase 12, e sa vesu tu o Pita ena vale ni veivesu. Ena gauna beka oqo maximum security sara ga tu kina o Pita. Taba va na tamata era yadravi koya. Ni mai davo mada ga o koya, rau le rua tale e dabe toka e yasana, qai vesu tu na chain ena yago i Pita. Au kaya tiko oqo na kaukauwa ni masu e vakayaco ka kina na Kalou. Bogi oya me mataka cake me sa lewai o Pita me sa vakamatei. Sa mate o Jemesa. Na tui o Eroti sa vesuki koya me sa na vakarau vakamatei. Ia da vakavinavinaka, God's timing never fail, e? Nona gauna vei iko vata kei au never fail. Koya au kaya tiko kina, if you expect miracle, pray. Baleta na Kalou oqo na God of miracles, he has never changed. Bogi oya qai kidacala o Pita, sa tu e matana na agilosi. Kacivi koya sara ga, Pita, tu cake. Au via kaya vei iko na mataka nikua, ke o vakabauta na Kalou, na Kalou e kila tiko na yacamu. Sa tu cake o Pita, kaya e lasa kina vei au, o rau mada ga na guard, heavily guarded, e rau moce toka ga. Rau sega mada ga ni rogoca na lutu ni chain e liga i Pita. Emeni. Au kerea mo vakasausau mada, vakasautaka na Kalou, na ka e rawa ni vakayacora tiko na Kalou nikua. Yeah, he does miracle wherever you are. You pray, God does the miracle. A tu cake o koya, a lako. Nanuma tiko ga o Pita e tatadra. Au kaya tiko oqo, the need to pray and the urgency to pray. Nomu miracles is there. O iko ga mo tekiduru. Taubale o Pita. Nanuma ga o koya e tadra. Lakova o koya na katuba, Qai tukuni vaqo ni tadola ga vakataki koya na katuba. Ya na kaukauwa ni Kalou, e toso na Kalou ena vuku ni masu. God moves through prayer. A curu o koya i tuba, sa tuba o koya, sa qai kila o koya, o yau sega ni tadra, sa dina sara ga qo. Ia ke dua na ka au vinakata meu qeti keda na mataka nikua, na dina ni Kalou e sega ni veisau. Cava na nomu leqa? Au via kaya na mataka nikua, na masu ena tosoya na liga ni Kalou me sotavi kina na nomu leqa. Miracles, it does happen. Au vakabauta vei keitou na tiko qo, keda kece e tiko na noda dui miracles, e? E tiko na ka tarai keda kina na Kalou. Kau vakabauta ni da na sega ni guilecava me ivakadinadina ga ni Kalou e vakayaco ka tiko ena gauna oya, na gauna i Pita, nikua tale ga e se vakayaco ka tiko na Kalou. Vakalesui tiko vua na Kalou na lagilagi, na vakarokoroko. Vinaka vakalevu tale ga sara. Baleta levu na baci tiko ga na vuravura ni tadra. Levu na baci sarasara tiko mai, me cava beka e caka tiko qo. De caka tiko beka ga na dua beka na drama se cava. Sega, na ka dina. Sa vakadinadinataki koya tiko na vatavata ni veiqaravi vakatokai na masu. Ke na noda liuliu mada ga na Gone Turaga o Jisu, nona tiki ni bula na masu. O koya e dau masu. A cava tale e vakataotaki keda meda qai sega kina ni masu, e? Sa vaya na noda iliuliu. Sa vaya na noda iliuliu. Keda na follower, e dodonu me dau cia tiko. Dina sara. Vinaka vakalevu. Vei kemuni na wekai keitou, na qarauna na vuravura ni rabailevu da tiko kina, de lakolako ena kauta mai vei keda na levu ni tadra. E rau moce boko, rau na qataki Pita, baleta ni sa basika yani na iVakabula. De dua sa gusu ni Kalou tiko ena mataka nikua. Sa rauta na tadra, tu cake, sa ka dina sara ga, sa tu matamu, ka dina sara ga na veiwasei lako tiko yani, baleta na bula ni vakararavi na Kalou, na ulutaga vakatokai na masu. Tale ga se Vadei, kila ni baci la buebue tale tiko ga na mataka nikua, cava e biuta tu vei kemuni na turaga? Veivakauqeti kina. Beni, marautaka tiko ga na dua na yatuvosa ni cavuti tiko. Baleta ni sa dau masu ga na noda iliuliu. Sa dina. Sa dodonu tale ga meda dau masu. Dina sara. Gone Turaga o Jisu Karisito. Eda vakadadamuria tiko ga na ka e cakava tiko o koya, e? So na gauna biuti iratou na tisaipeli, lai masu. So na gauna biuti iratou na lewe levu ra muri tu mai ya. E, ra biuti ira mada, gole o koya lai masu. Sa dina. Au kila ni tuberi cake kina na noda bula vakayalo. Kevaka e sega na masu, e sega na noda sala ni veivosaki kei na Kalou, e. It's a time of our conversation with the Lord, e. E tiki ni masu tale ga na vakavinavinaka. E tiki ni masu tale ga na kere veivosoti. Sa dina. Dodonu meda dau kerea na noda, da kerea na Gone Turaga o Jisu me vosoti keda, me vakasavasavataki keda, me veiciqomi, e, reconciliation. Sa dina. Ia, tukuna vaqo na Gone Turaga o Jisu, sega ni o mai vakacabora na nomu isoro, ni o sega ni vosota tiko na wekamu, e. E tiki ni masu kece tu na ka kece meda dau vakayacora, na nona gauna ni masu, e. Sa dina. E dua na vosa e cavuta tiko turaga ni talatala. Me baleta na bibi ni masu, na gauna vaqo, sa dodonu me toso cake na noda masu, e? Amen. Amen. Au vakasamataka tiko na tiki ni Vola Tabu cavuta o Paula, na Roma wase 8 tikina e 28, e? E sa vakatara na ka kece ga na Kalou. Sa dina. Me rawa ni vuli mai kina na tamata, ni na cava na vuna e vakatara tiko kina na Kalou na dredre, e? Amen. Qo e da lako curuma tiko qo dua na pandemic. E se sega tu na kena iwali. There is still no vaccine, e? Ia, da raica na veiyasai vuravura. So na valenibula sa katuvu kina na lagasere. Sere ni lotu, e? Sa dina. So na valenibula sa ra masuta na Kalou. E vakatara tiko na Kalou. Hallelujah. Amen. Me rawa ga ni kila na tamata na vanua e dodonu me gole kina. Sa dina. Sa sega tiko na cakacaka. Sa o musu beka na kemu isau. E, sa dodonu mo masu. Sa dina. E, me rawa ga ni da kila kina na cava e biuta tu na Kalou na noda veisiga ni mataka. Me da rawa ni qarava kina na Kalou. Se me vinaka tale na noda gauna ni masu. Vinaka na noda sala ni veiwekani kei koya. Da lolo vakalevu. Da vakasaqara na Kalou. Da mai wilika vakalevu na nona vosa. E? E vakatara na Kalou na ka kece qo. Yaco tu, da mai donumaka tu qo na dua na pandemic. Yaco tu qo e vuravura. Sega tu na kena iwali. A cavuta tiko o Paula na Roma wase 8 tikina 21. Ia, na noda vinaka ga, meda vinaka kina. Emeni? Kevaka meda kila na siga nikua na ka e vakatara tiko na Kalou, a sega tale ni dua me vinaka kina. Me vinaka ga kina o keda. Emeni? Praise the Lord. Amen. Au nuitaka me na vakalougatataki keda tiko na Kalou. Amen, amen. So, God knows how to humble us, eh? Yes. E kila vinaka tu na Kalou na noda imatemate. Se mani vakacava na noda vakadokadoka, na levu ni noda kaukautaki keda cake. Dua na gaunisala oqo e humble-taki keda kina na Kalou. Meda kila tiko ga na noda ilesu ni sala ni o koya se tiko. Meda lesu vua na vakasama ni masu, e. Ke sa rawa ni vakadinadinataka o Taniela na iVola Tabu, Jeremaia, turaga dau masu. Ia, keda tale da vakaivolatabu tiko na, ira tale ga na tamata rogo ni iVola Tabu. So, sa dodonu ga meda na goleva tale ga dua na tiki ni bula. Na masu e semati keda vua na Kalou. Kemuni na veiwekani ni sema tiko mai na mataka nikua, o na ka talei, na ka totoka vakaoti. Au vakila ni tarai cake tale na bula vakayalo. Baleta na bula ni masu, kua ni vakalutuma, kua ni vakaweletaka. Nanuma tiko na nomu veiwekani kei na Turaga ena vakasama ni masu ena mataka ni siga nidai. Sa na vakarau dola tiko vei keda na aua ni qiri, se na gauna ni qiri, dola tiko vei keda na laini ni talevoni na 3317199, 3317199. Rawa tale ga ni o qiri se text mai na 9274877 ena Vodafone, kei na 7243909 ena Digi. E caka tale tiko ga kina na veiqaravi ni masu ena mataka nikua. Tale ga se na ca, e dua na text a toka na oqo vei kedatou na mataka nikua. Me na masulaki yani na bula nei Serusi. Serusi e drakusi tiko na yavana. Ka sa va na mate ni vuce lelevu e tu kina. Kerea ni masulaki mada ga na tikina. Serusi na vuce ni yava, mai va tu na matanivuce, sega bera ni kacabote. Masulaki mada ga na tikina. Na ka. Turaga, keimami sa cabora vei kemuni ena mataka edaidai na bula nei Serusi. Keimami kila na vua ni kemuni kuita, keimami sa vakabulai kina. Ena mataka edaidai au sa cudruva na wakatu ni mate oya. Keimami vakavinavinakataka Turaga na nomuni dra sa savai keimami oti. Keimami cabora vei kemuni na nona bula Turaga. Keimami sa vosataka na bula ki na lewe, vosataka na bula ki na dra, vosataka na bula ki na kuli, ki na gacagaca ni nona bula Turaga ena mataka edaidai. Baleta ni keimami kila na bula sa tu ga vei kemuni. Kaya o Pita, me keimami lako tale ki vei ni sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula tawamudu. Ena mataka nikua keimami vauca ka vesuka na ivesu ni mate oqo. In the name of Jesus Christ, na mataka edaidai. Keimami sa vosataka na bula vinaka. Turaga, me kila ko koya ni se tiko e dua e rawa ni ia na veivakabulai. Sega ni se veisau, mai liu edaidai. Nomuni na vakarokoroko ni nomuni veivakabulai oqo, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tala vadei tu sa tara mada ga dua na qiri sa toqo. Ni bula vinaka. Ni bula. Ni sa bula vinaka. Mai. Qiri tu ga ni qo i Nadi. Mai. Kerea ga na ni veimasulaki ga na noqu bula. Vuci tu ga na ligaqu, mosi ga na serequ. Bula tale tu ga na duruqu. Kerea ga na nomudou veimasulaki na turaga italatala, vaka tale kina masulaki tale na itubutubu ni vuvale. Tubu na luvequ. E rua bula veiwatini vaka kina tu loma ni vale. Sa donu. Ciqoma sara na so ni masu na wekaqu, tala vadei ni masulaka mada ga na tikina. Emeni. Turaga, keitou sa masulaka vei kemuni na cauravou e qiri tiko mai. Turaga e qiri tiko mai na mataka lailai ni siga nikua, qiri sara tiko mai Nadi. Turaga na neimami Kalou, na nona vakabauti kemuni, ni o kemuni na Kalou ni rawa ni vakayaco ka na mataka lailai ni siga nikua. Na vuvuce ni yago Turaga, keitou sa cudruva na mate oqo. Me biuti koya ena kaukauwa ni yaca i Jisu, sa vakaroti iko. Na vuvuce ni yago ena yaca i Jisu mo biubiu sara ga ena mataka lailai ni siga nikua, in the powerful name of Jesus. We command you to leave that body right now, Turaga na neimami Kalou. Vinaka vakalevu ni ko ni na veisereki. Keitou sa tagutuva vakarusa na veivosa muri ni tamata, cakacaka ni tevoro, na veiyalo ca kece ga me rusa kece ena mataka lailai ni siga nikua. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ni ko ni na rawa ni sereka na nona bula, vaka kina na nona matavuvale, Turaga. E cauraka cake mai o koya, ni gadreva o koya me ratou masulaki taucoko ena mataka lailai ni siga nikua. Kemuni na Kalou, ko ni kila vakavinaka na veika ratou lako curuma tiko na siga nikua. Keitou sa masulaki iratou, Turaga, na mataka lailai oqo. Ubi iratou nomuni dra talei. Curumi iratou na Yalomuni na Yalo Tabu. Turaga, na mataka lailai ni siga, tara na nodratou bula. Vinaka vakalevu na veisau, vinaka vakalevu na veika kece ko ni na cakava tiko ena matavuvale oqo. Na ivakatakilakila ga ni kemuni na Kalou, ko ni sa bula tiko na gauna vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, keitou sa vakavinavinaka vei kemuni. Ciqomi tiko na sau ni masu kei na veisereki kei na veivakabulai mai vei kemuni. Jisu na neitou isoro, neitou ivakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Haleluya. Ni bula vinaka. Haleluya. Mai na wekaqu ni vosa mai. Io, ni bula vinaka talatala qase. Ni bula vinaka nau. Au qiri tiko yani qo i Namadi, e? Donu. Io, qo na Umili, au qiri tiko yani qo, au kerea tiko yani na veimasulaki. Na ka? Au kerea na veimasulaki baleta noqu bula. Au sa yabaki 79 qo, au sa dakidakita tu na itosotoso baleta na yavaqu. Emeni. Ia sa au vakavinavinaka, au toso rawa tiko. Lako tiko na tosotoso, ia sa sega niu lako vakavinaka rawa, e? Kena ikarua, au kerea na veimasulaki baleta na noqu matavuvale. Emeni. Dua na luvequ e sa rui sivia na noda gunu yaqona. E wele tiko na yalona ena gunu yaqona, sega ni kauwaitaka ni Kalou e sega ni taleitaka na vakani tiko na yago ena ka e duka, e? Emeni. Au gunu yaqona. Au kerea na nomuni veivuke, nomudou veivuke na turaga na italatala. Vinaka vakalevu. E tiko mai Vatukoula na luvequ qo. Vata kei ratou na makubuqu. Yalewa, tagane, ratou dau gunu yaqona, kana tavako, koya qo e marau kei vuravura e wasama tu. Kerea sara na nomudou veimasulaki na matavuvale. Sa donu. Au kerea me vagolei na yalo, me qaravi kemuni, me qarava ga na Kalou vakayalo, vakaidina, ena gauna oqo. Sa dina sara ni sa voleka ni lesu mai na Turaga, sa yaga me vagolei na yalo vua na Kalou. Kerea na nomudou veimasulaki na. Vinaka vakalevu Nau, dabe sara na vakabauta. Vinaka vakalevu, Talaqase na ca ni masulaka mada na tiki. Haleluya. Turaga, taumada keimami vakavinavinakataka na bula nei Mili. Na nona matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga ni sa raici kemuni ga na inuinui ni bula oqo. Dina beka ni tara tu na matavuvale, na bula nei Pou mai Vatukoula, na dredre, ia keimami sega ni raica na dredre. Keimami raici kemuni na iwali ni leqa kece ga. Ena mataka edaidai Turaga ni cabora na nona bula na marama oqo. Yalodina kei na itavi vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka na nona yalodina. Turaga, ena mataka nikua sa ravi yani kina o koya ki na kauveilatai. Keimami sa vosataka na bula ki na yavana. Turaga, ni ko ni sa Kalou ni veivanua kece ga, o nodra vuniwai na vuniwai. Ena mataka nikua, nomuni dra, ubi koya na nomuni dra me savasava na yagona, na yalona kei na lomana ena mataka edaidai. Keimami cabora na bula ni makubudrau ena mataka nikua. Vaka kina na isolisoli tiko mai Vatukoula. Keimami cudruva Turaga na cakacaka ni butobuto. Na Kalou na Yalo Tabu ni lako mai mo ni mai vakarusa na cakacaka ni butobuto. Keimami sa kerea kina Turaga na cakacaka ni Yalomuni na Yalo Tabu ki na nodra bula yadudua, nodra bula ni vakatulewa. Ni dolava tale mada na matadra vakayalo me ra raica Turaga na nomuni lagilagi, me ra yaco ka cata mada na Kalou na veika vakavuravura era cata na ivalavala ca. Solia na yalo ni gagadre Turaga me ra via kania ka via gunuva na nomuni vosa, na ivakarau ni tovo yalododonu. Keimami vakavinavinakataka na marama oqo, nanuma na nona matavuvale, e kauta ga ki vei kemuni. Ia keimami sega ni lomaleqa kina Turaga, in your own time. O ni na tara na nodra bula, o ni na tara na lomadra. Neimami itavi na Kalou, me keimami lomani ira ga. O ni veisautaka na bula Turaga. Baleta oqo na nomuni cakacaka na Kalou. Keimami na sega ni via tara na nomuni cakacaka. Keimami cabora ga vei kemuni. Keimami sa vosataka na bula ki na matavuvale. Ena yaca i Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. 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 Tala vadei dua na text tale toka oqo, na bula nei Milika. O Milika e mosi tiko na tolona. Sa lai vakavuna na mosi ni duru na yasana mawi, e. Ka sega sara tiko kina ni lako tiko vakavinaka, e. Rawa ni masulaki mada ga na tikina. Emeni. Turaga, keitou sa cabora vei kemuni na bula nei Milika ena mataka lailai ni siga nikua. Turaga, o ni kila vakavinaka na mate vauca tiko na yagona na gauna oqo. Ia kemuni na Kalou, e sega ni dua na ka e tawa e matamuni. Ni ko ni cemuria na tevoro, ni cemuria na mate. Keitou sa cemuria tale ga vaka kina na mate oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka lailai ni siga nikua. Keitou sa cudruva na veiyalo velavela, cakacaka ni vavakoso yalo ca, Turaga, na siga nikua, tagutuvi kece me rusa. Kama ki eli na vanua e dodonu mo tiko kina, iko na mate oqo, ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka lailai ni siga nikua. Vinaka vakalevu na kaukauwa ni nomuni Yalo Tabu. Turaga, na bukawaqa ni nomuni vosa, na bukawaqa ni seleiwau ni vosa ni Kalou, me tagutuvi taucoko, me vakarusai, me rau veikalikali kei na mate oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka lailai ni siga nikua. Vinaka vakalevu na veisereki, na veivakabulai ko ni na cakava. Turaga, vua na marama oqo ena mataka lailai nikua, e vakadinadinataka o koya ni o kemuni na Kalou ko ni veivakabulai, ko ni veisereki ena mataka lailai nikua. Ni rokovi, ni dokai na Kalou, Jisu na neitou isoro, neitou iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Tala qase na ca, dua tale na text e toka oqo, na bula nei Akeneta, tauvimate ni kuli. La tauvimate ni kuli tiko na o Akeneta, kena ikarua, dua tale na text ena vuku ni kerea me masulaki mada na noqu qele. So, e rua na text ya, masulaki mada ga na mataka nikua. Ia. Turaga, keimami cabora vei kemuni na bula nei Akeneta ena mataka edaidai. Na kuli oqo o ni a bulia ga na Kalou. O ni a bulia me uci kemuni, ka itovo vata kei kemuni. Keimami sa vakarota na mate ni kuli oqo ena yaca i Jisu, vakatikitiki. Vakatu ni mate oqo me vakarusai, vakamai ena bukawaqa ni Yalo Tabu. Me yaco kina Turaga, healing is your work, O God. Keimami vakavinavinaka Turaga ni o ni sega ni se veisau. Nomuni vosa, o ni kaya ni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. A bula ni yago, a bula ni yalo, a bula ni loma, a bula na veiwekani. Turaga, keimami cabora vei kemuni na nona bula na marama oqo. Vinaka vakalevu na nona sa vakararavitaka vei kemuni. Keimami cabora tale ga Turaga na nona qele, na qele e nanuma tiko Turaga ena mataka edaidai. A nomuni na vuravura kece ga. Sega ni dua na ka e neimami. Ia keimami sa vakalesuya tale ki vei kemuni na ka ga e nomuni me caka kina na lomamuni. Savasava Turaga, me rokovi kina na yacamuni ena nona bula. Keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tala vadei dua na text e toka oqo, e tubu sivia tiko na noqu dra. Dua na tubu ni dra, dua na imatai ni kisi ni tubu ni dra ya. Na kena ikarua o Sulu mai Natabua, e dodonu me form 4 tiko na yabaki qo. Ia sa sega tu ni vuli baleta ni tauvi cancer tiko, e. Ni masulaki mada ga, sa vaka e curu suka tu ga i valenibula ena vu ni tauvimate ni cancer. Masulaki mada ga e rua na kisi. Emeni. Turaga, keitou sa cabora tale vei kemuni, Turaga, na mate oqo na siga nikua. Mate e vauca tiko na dua, e kau cake mai qo na nona text, Turaga, me baleta na tubu ni dra e vauca tiko na yagona, na neimami Kalou. Kemuni na Kalou, na Kalou ni Yalo Tabu, ko ni curuma na tamata, ko ni kauta mai na veisau ni bula, ko ni kauta tale ga mai na vua ni Yalo Tabu, na loloma, na reki, na yalomalua, na vosota vakadede, na yalo malumalumu, Turaga. Keimami sa mai kalougata tu kina na tamata vakabulai na siga nikua, baleta ni sa tiko na vua ni Yalo Tabu ki na neimami bula. Dua na gauna balavu keimami vakasaqara tu kina. Turaga, keimami vakabauta na siga nikua ni ko ni na rawa ni tara na marama oqo se na turaga oqo e lako cake tiko mai na nona text, ena kaukauwa ni yaca i Jisu, Turaga. Ni curumi koya na nomuni Yalo Tabu, tara na nona vakanananu, nona vakasama, veisautaka na ituvaki ni yagona na siga nikua ena cakacaka mana ni Yalo Tabu ni Kalou, na neimami Kalou. Vinaka vakalevu ni ko ni sa na biuta vua na loloma, na reki, na yalomalua, na vosota vakadede, na yalo malumalumu, na yalo loloma, Turaga, na vakabauta, na marau kei na reki sa tiko ga vei kemuni, me vakadinadinataka o koya ka ceburaki taucoko na veimate kece ga e tiko ena yagona na siga nikua. Keitou nanuma tale ga vei kemuni, Turaga, na text e kau mai Natabua na siga nikua, vua na yaca oqo na Sulu, Turaga, keitou sa masulaka vei kemuni. Turaga, form 4 tiko mai Natabua, na neimami Kalou. O Turaga, na mate ni cancer, e sega ni dua na ka e taoro e matamuni. Keitou sa cavuta na yaca i Jisu, ena kaukauwa ni yaca i Jisu keitou cavuta na yaca oqo me biubiu na mate oqo mai na bula nei Sulu ena mataka lailai ni siga nikua. E biuta na yagona. Cancer, keitou sa vakaroti iko in the mighty name of Jesus. Turaga, me biubiu sara ga na mataka lailai ni siga nikua. Veikalikali kei na yagona ni ko Jisu sa lako yani me cavurakataka na mate kece ga, Turaga, na mataka lailai ni siga nikua. Vinaka vakalevu ni ko ni na veisereki na veivakabulai. Vinaka vakalevu na cakacaka mana i Jiova, Turaga, ka veivakurabuitaki na ka kece ko ni dau cakava tiko, na neimami Kalou. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Veika sa sega ni rawa mai valenibula, ena rawa ki na nona bula o Sulu ena siga nikua. Ai vakadinadina levu na neimami Kalou, ni o kemuni na vuniwai ni veivuniwai kece ga ena mataka lailai ni siga nikua. Ni vakarokorokotaki, ciqomi na sau ni masu ena bula ni vakabauti kemuni, Jisu, na neitou isoro, neitou ivakabula dina duadua ga. Emeni. Haleluya. Talatala qase, na ca dua tale na text e toka oqo, dua na gone e yacana o Grace, e se qai vula 2. E tiko mai Ba, e vaka e tauvi koya tiko na cegu leka, vuvu tale ga, sa vaka e dau tagitagi lako voli na gone qo, e. E sega ni cegu rawa. Vaka tale ga kina, na vei kemuni na sarasara tiko mai, kevaka tauvi iko tale tiko ga na mate qo, tauvi cegu oca, oca, na vuvu, vaka e taqa tiko nomu icegu, na masu sa na cavuti na mataka nikua, ciqoma sara me nomu, namaka tiko na veivakabulai ni Kalou. Talatala qase, na ca. Ka Turaga, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ni veigauna, ni veitabagauna kece ga. Ni cabora vei kemuni na bula nei Grace ena mataka edaidai. Turaga, na mate oya, Turaga, ena yaca i Jisu keitou sa vakarota kina. Sega tale ni dua na yaca e soli mai ki vuravura me rawa kina na bula, na yacamuni ga. Oqo na yaca ni qaqa, na yaca era cuva kina na veiyalo kece ga mai lomalagi e vuravura. Keitou sa vakarota, Turaga, na ivesu ni mate oqo me vakarusai ena nona bula. Turaga, ni qai vakaisosomitaka na bula vinaka ki na nona gacagaca, bula vinaka ki na lewe, bula vinaka ki na gacagaca e loma. Oqo ni a bulia ga na Kalou me uci kemuni ka me itovo vata kei kemuni na gone oqo. Keimami sa cabora, Turaga, na nodrau bula na itubutubu ena mataka edaidai. Na bula ni vakabauti kemuni, na bula ni vakararavi ki na nomuni vosa, na bula ni vakadinata tiko na Kalou ni oni sa vakayaco ka tiko ga ena iotioti ni gauna oqo. Keimami sa vakavinavinakataka na veivakabulai ena mataka nikua. Ena yaca ni Kalou levu na Tamada, ena yaca ni Kalou levu na Luvena, kei na yaca ni Kalou levu na Yalo Tabu, ni rokovi kina Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tala Vadei, dua na text e toka oqo, e mosi tiko na jibiqu. Ena kena imatai, mosi ni jibi, kena ikarua o Waisea ena nona kisi ni veilewai mai Ba, e. Masulaki mada ga e rua na kisi ya. Emeni. Turaga, keitou sa cabora vei kemuni na mosi ni dibi ena siga nikua. Turaga, e dua e vauci koya tiko na mosi ni dibi. Kemuni na Kalou ni rawa ni vakabulai koya ena mataka lailai ni siga nikua. Keitou sa cudruva na mate oqo, na mosi ni dibi me biubiu ena mataka lailai ni siga nikua ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keitou sa vakarota, Turaga, na mate, na vesu ni veiyalo velavela kece ga, na veicakacaka ni tevoro se na veivavakoso yalo ca, Turaga, keitou sa cudruva ka vakarota me biubiu ena mataka lailai ni siga nikua, Turaga. Ubi koya nomuni dra talei na neimami Kalou, me vakadinadinataka o koya na nomuni veisereki, nomuni veivakabulai ena mataka lailai ni siga nikua. Turaga, dua tale ga na kisi ni veilewai kau cake tiko mai ena mataka lailai ni siga nikua. Keitou sa cabora vei kemuni na bula oqo na neimami Kalou. Turaga, na veika ko ni dau cakava ka veivakurabuitaki, me rawa ni yaco ga kina na bula veisau, me rawa ni yaco kina na bula, Turaga, me rawa ni vakatusa na tamata ni ko Jiova na Kalou e dodonu me rokovi, me dokai na neimami Kalou. Na mataka lailai ni siga nikua keitou sa masulaka vei kemuni na kisi ni veilewai oqo na neimami Kalou. Kemuni na Kalou ko ni rawa ni tarai ira taucoko era cakacaka tiko na valenivolavola, na vanua ni veilewai, Turaga, na siga oqo. Kemuni na Kalou ko ni na rawa ni liutaki koya me vakadinadinataki na neimami Kalou ni ko Jiova na Kalou savasava, Kalou cecere, Kalou kaukauwa, ko ni rawa ni veisautaka na bula na siga nikua. Na vakalevu na veisau ni bula ko ni na rawa ni tara na nona bula. Sega soti sara ni bibi na veilewai, sega soti sara ni bibi na curu valeniveivesu. Na ka bibi na siga nikua me rawa ni veisau na bula. Keitou sa masulaki koya na gauna vinaka oqo ni ko ni na rawa ni veisautaka na nona bula na neimami Kalou. Turaga, ni rawa ni tomika cake tale mai na dua na bula sa bula druka tu. Ko ni rawa ni biuta vata tale, Turaga, na dua na bilo sa kavoro tu ena mataka lailai ni siga nikua. Na ivakadinadina levu na neimami Kalou, na veisau e yaco ga vei kemuni na mataka lailai ni siga nikua. Tara na nona bula na cauravou oqo, Turaga, na nona na tekivu na siga nikua me na vakadinadinataka o koya na ka levu ko ni na cakava na neimami Kalou na siga nikua. Ni veivuke vua na nona gagadre, na nona sasaga. Turaga na neimami Kalou, keitou vakavinavinaka vei kemuni Jisu na neitou isoro, neitou iVakabula dina duadua ga. Emeni. Haleluya. Talega se na ca e dua na text toka qo, noqu sasaga lesu tale me lewe i cakacaka. Au kila sa apply lesu tale tiko beka vanua ni cakacaka. Noqu sasaga me lesu tale vanua ni cakacaka ina Blue Gas. Kei na nona sasaga, baleta dua beka na ilavo kerea tiko vua na FNPF me rawa ni vakusakusataki mai. Kei kemuni tale ga na dabe tiko mataka nikua, ni oka tiko na iokaoka oqo, sasaga tiko beka na vaqara cakacaka, sa biu oti na application, na masu ena caba oqo, ciqoma sara na veisereki, na veivakabulai, katuba tadola, vakarautaka na Turaga. Talega se na ca. Turaga, keimami taumada na vakavinavinaka vei kemuni, ni Kalou dau rogo masu. Vinaka vakalevu sara Turaga, au cabora na nona bula na turaga oya. Nona vakasasaga lesu tale ki na vanua ni cakacaka. Au masu Turaga ni ko ni na tara na yalona na nona employer. Au ni kaya na yalo ni qase, na yalo ni gone, nomuni na Kalou, nomuni na veika kece ga. Ena mataka edaidai au sa cabora kina na nona bula vei kemuni. Ni vakadeitaka na vu ni yalona me vakararavi ga vei kemuni. Sega ni vakararavi kina tamata, sa vakararavi ga vei kemuni. Ena mataka nikua au cabora na nona bula, na nona boso Turaga, ni ko ni na tara na mata ni yalona me dolava na katuba me qarava kina ko koya na nona vuvale. A qarava na qaravi kemuni Turaga, mo ni na vakarokorokotaki ena mataka edaidai. Au cabora vei ira na wekai keimami era vaqara cakacaka tiko. Turaga, o kemuni o ni dolava na veikatuba. Katuba ni sa dolava, e sega ni dua na tamata ena sogota. Ia na katuba ni sa sogota, ena sega tale ga ni dua na tamata e dolava. Keimami sa cabora kina na bula e vakasaqaqara na mataka edaidai. Ni o ni na dolava na veikatuba e tasogo. Turaga, mera kila ni bula tiko na Kalou, a inuinui ni bula oqo. E dodonu mera na dau vakavinavinaka kina vei kemuni ena veigauna kece ga. Keimami cuva ka masu ka vakavinavinaka na isau ni masu ena mataka nikua. Jisu na neimami Turaga kei Vakabula. Emeni, emeni, emeni. Tala vadei dua tale text e toka qo, na mosi ni duruqu. Vaka e tauvi au tale tiko ga na mate ni gacagaca e curu tiko valenibula e Tamavua, e. Ni masulaki mada ga na kisi ya. Emeni. Turaga, keitou sa cabora tiko vei kemuni na mosi ni duru ka kina na mate ni gacagaca curu tiko i Tamavua, Turaga na neimami Kalou, na siga nikua. O, na yaca i Jisu keitou sa vakabauta, keitou sega tale ni dua na kaukauwa e tu vei keitou, se na kaukauwa ni soqosoqo lotu, na kaukauwa taudua ga ni vakaroti na mate, na kaukauwa ni yaca i Jisu me dro kina na mate na mataka lailai ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na cavuraka tani na mate oya ena yaca i Jisu na mataka lailai ni siga nikua. Turaga, na mosi ni duru ni veisautaka na neimami Kalou, ni tara Turaga na duruna ena gauna vinaka oqo, ni kemuni na Kalou ko ni rawa ni solia tale na dua na duru vou, na ligaments vou, na veitiki ni sui taucoko. Keitou sa vakarota me bula kece na kaukauwa ni yaca i Jisu na neimami Kalou ena gauna vinaka nikua. Dua e davo tiko mai Tamavua, Turaga, na mate ni gacagaca. Turaga, o kemuni na Kalou ko ni a bulia na tamata. Kemuni ko ni lewa sara tu ga na veigacagaca taucoko ni yago i keimami ena siga nikua. Kemuni ko ni rawa ni solia tale ga na dua na gacagaca vou. Turaga na neimami Kalou, na gauna vinaka oqo keitou sa vakabauta ni ko ni na rawa ni tara na kerekere e cavuraki tiko mai na mataka lailai ni siga nikua. Ni solia mada na dua na gacagaca vou na neimami Kalou na gauna vinaka oqo. Na uto vou, na ivi vou, na kidney vou, Turaga, na veigacagaca taucoko ko ni na rawa ni veisautaka na siga nikua. Baleta ni ko ni solia ga na neimami Kalou, ko ni a bulia tale ga, keitou sa vakararavi vei kemuni. Ni ko ni na rawa ni vakayacora na nomuni cakacaka mana na neimami Kalou na mataka lailai oqo. Vinaka vakalevu na ka veivakurabuitaki ko ni na cakava tiko ina nodra bula vakayadudua era kauta mai na nodra kerekere vei kemuni. Jisu na neitou isoro, neitou iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Emeni, Jisu. Haleluya. Talega se na ca na tale text e toka qo. Na watiqu e lasa tiko i tuba. 15 na yabaki ni rau bula vakamau. E 14 na yabaki na bula ni lasa i tuba. E sa vakaloloma sara. Kei kemuni tale ga na marama, kemuni na nau, se o cei ga lako curuma tiko na kisi qo, ni na vakarau me na masulaki na ulutaga qo, otioti tiko ni ulutaga, ciqoma sara na vakabauta ni Kalou e rawa ni takoso yani, veivakabulai, veisotavi sara kei na gani. Vakabibi na vakaloloma ni lasa i tuba, me na veimaroroi vakalesuya tale na vuvale na Kalou na mataka nikua. Tale ga se na ca. Turaga, ena mataka edaidai au sa vauca ka vesuka na yalo ni dauyalewa vua na Turaga oya. Ena mataka edaidai keimami sa cabora na bula vei kemuni Turaga. Ni vakavelavelataka mada na bula vakavuravura. Ni vakavelavelataka mada na veika vakatevoro Turaga. Na veika e dreti koya Turaga, na garogaro ca ena mataka edaidai. Vakarusai na nona bula. Ni vakalesuya mai Turaga na yalo ni lomavata, na yalo ni vinakata ka lomana na watina ena mataka nikua. Sa lako donu mai o koya vei kemuni. Na vuvale Turaga e vakalou. Ia na tevoro e vakarusa tiko nikua na vuvale. Keitou sa masu Turaga na Kalou levu ni Yalo Tabu. O ni lako mai ni mai vakarusa na cakacaka ni butobuto. Vakarusa na yalo oya vua na turaga oya. Ni vakalesuya na yalona vua na watina. Oqo na ka a buli mai kina ko koya. A buli mai na marama na watina me tokoni koya. Me raica rawa na talei ni bula vakavuvale. O ira na isolisoli. O ni dau vakalesuya mai Turaga na ka sa yali. Ena mataka nikua au kaciva na yalona ena mataka edaidai. E vei na vanua e tiko kina, vakalesui na yalona vua na watina me vaka ga na inaki a buli mai kina ko koya. Me liutaka na nona matavuvale. A tubera na nona matavuvale me ra rerevaki kemuni. A lako tani mai na ivalavala ca ka vakarokorokotaki kemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga na mataka edaidai. Keimami sa masu ka vakavinavinaka vei kemuni na veika o ni vakayacora ena matavuvale vinaka oya. Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Sa mai toboki keda koso ko gauna ena wase ni noda gauna ni veimasulaki oqo, sa vakavinavinakataki tu na Turaga ena veika kece e veivakayacori tiko kina. Keitou vakabauta tale ga ni ko ni sa tekivu ciqoma nomuni votavota ni veivakabulai ena mataka ni siga nidai. Au na solia tale tiko na gauna oqo vei rau na noqu itokani, e rau na veivakamocetaki ga yani ena wase ni gauna oqo, veivakauqeti, veivakayaloqaqataki vei keda taucoko sara na sarasara se keda na veibulagoci tiko mai ena mataka ni siga nidai. Tale ga se na ca. Vinaka vakalevu sara na nomuni veitokoni tiko mai meu tinia ga ena mataka edaidai, vinaka vakalevu. Kau nanuma ga meda vakananumi keda na yalava ni bula ni masu, me tiko na yalo vinaka, the forgiveness. Baleta oqo e dua na ka itatarovi ni kena vakayaco ka na Kalou. Me vinaka na yaloda. We must forgive people. Kemu meca mada ga, mo vakavinakataka na ivakarau ni yalomu. Me rawa kina me rogoca na Kalou na noda masu. Kevaka e tiko na yalo ni duidui, unforgiveness, ena dredre me rogoci tiko na noda masu. Ya na vosa tale ga ni Turaga. Kevaka sa o rawa ni vosota na wekamu, na Kalou ena qai rawa ni vosoti iko. Ia ni sa da veivosoti, ena tadola o lomalagi. Mataka nikua taumada na kau tinia tale tiko ga na noqu vakavinavinaka, ka noqu masu ni na tosoi tiko na bula ni masu na noda bula taucoko, me vakalougatataki keda na Turaga. Vinaka vakalevu tale ga se na ca, tale ga se Sikeli. Praise the Lord, amen. Vakavinavinaka tale tiko ga vei kemuni ni dau sema tiko mai na veimasulaki ena veigauna vaka oqo. Au nuitaka tiko ni dua na gauna vinaka vei keda. Da vakararavi tiko ga vua na Kalou. Gauna eda lako curuma tiko na dredre, o Jisu sega vakadua ni biuti keda. Na veivuke, na veisotavi, na veisereki. A vakauasivi ena veivakarautaki na noda bula vakadua. A vakalati tiko na ituvaki ni bula ni siga nikua, ia na Kalou sega vakadua ni biuti keda. He is still in control. The Holy Spirit is with us. Koya e tiko vata kei keda. Vaqo na Gone Turaga o Jisu Karisito, au na talai na dau ni veivakacegui me na tiko vata kei kemudou. A vakaukauwataki kemudou. Au vinakata meu tukuna tiko ga vei keda na siga nikua, eda sega ni tu taudua. Na Yalo Tabu ni Kalou e tiko vata kei keda. Me vukei keda na veika kece eda lako curuma tu ena siga nikua. Ni o vakararavi vua, na veivakarautaki o koya vei iko. Na dredre eda lako curuma tu ga na sega ni dede. Yaco mai na gauna sa na oti tale. A basika tale mai na blessing, basika mai na cakacaka, basika mai na ilavo. Ia eda vulica rawa dua na ka, ni mai oti na pandemic qo se sega. Koya e bibi kina vei keda. Da vakararavi vua na Kalou. Da veisautaka na noda ilakolako. Kevaka eda lako curuma na dredre, vakatara tiko qori na Kalou me rawa ni basika na bula e veisau. Emeni. Au nuitaka tale tiko vei keda na siga nikua. Vakavinavinaka tale ga vua na turaga na italatala, talatala qase, Superintendent Atunaisa Vulaono, Radini, na kena qaravi tiko na dua na ministry qo sa totoka dina. Keimami mai raica tiko na tacimudou lotu vaKarisito ena vanua o Viti, na vanua sa da mai yacova tu na siga nikua. Na cakacaka vinaka oqo, na cakacaka vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka nuitaka tiko me na vakalougatataki kemuni na Kalou. Mai vua na neitou italatala qase, mai na COG, mai vakatetea tale tiko na vakavinavinaka na vei kemuni vakadudua na veiqaravi ena station vinaka oqo. Ka kina vei kemuni na dau sarava tiko mai. A nuitaka tiko ni da na vakararavi tiko ga vua na Kalou. Ka da nuitaki koya tiko ga. Koya na solia vei keda na bula, koya na solia tale ga vei keda na kaukauwa ena mataka lailai ni siga nikua. Vinaka vakalevu Tala Sikeli, totoka vakaoti vei keda na na tikina ya na mataka nikua. Sa koya vei keda na veitataunaki, na veivakataunaki. Sa koya tale na sala vata na vakanuinui kei na vakavinavinaka ni da na marautaka na vo ni veiqaravi ena vo ni siga ni. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni tei moce toka mada. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.